Алексей Тинников Чертыковская тимір чол станциязында 1984 чылдаң сығара чуртапча. Ол тустаң пеер аның туразында пір хати даа тыхтағ тоғыстары иділбеен. Тура тӧрт квартиралығ. Сағам оларның ікізінде ле кізі чуртапча. Пасхазы ин турча. Ээлері пасха чуртап, кӧс парыбысханнар. Алексей Тинников тізең, пічіктер тимнеп, квартиразын приватизировать полып алған. Асхыс аал чӧбі изел париған тураларның чуртағҷыларын кӧзірер хазна программазы хоостыра ағаа наа чурт пирер оңдай тапты. Если мында пар пір муниципальная квартира, я, а пасхазы квартиралар, я, частная собственность. Піс постарыбыс тимнепчебіс документтер, экспертиза итчебіс, ол, пілчезер, я, что кирек ахча экспертизаға. Піс постарыбыс итчебіс, анаң полный пакет формировать полыбыс, піс аны уже ысчабыс, ну, Министерство строительства, получается, Республика Хакасияның. Асхыс аал чӧбі изел париған тураларның чуртағҷыларын кӧзірер хазна программазында 2013 чылдаң сығара араласча. Пастағы туста ол пӱдіріге ахчалығ хозым итчең полған. Амды тізең тимде квартиралар садызып алча. Пу наада аймах кінінде ӱс хадылығ тура пӱдіріл парды. Алексей Тинниковха квартира анда пирілче. Ну, мына Алексей Сергеевич, постарының тураларың полар. Анда чуртирзар, кіріңер. Пирілчеткен чурттың улии мының алнындағызынаң асхынах полбасха кирек. Тынадағы кізі амды ӱс пӧліктіг, улии 61 квадратный метр квартирада чуртир. Мында прай ниме тимде. Хал парды ох тик ле тоғыстар. Асхыс аал чӧбі 2013 чылдаң сығара хазна программазында аралазып, 110 сӧбірені наа чуртха кӧзір салды. Мында ідӧк чонның кӧңні санға алылған. Хайзы кізілер квартираларны этажтағы тураларда аларға хынминчалар. Андағларға чурт олаңай тураларда пирілче. Чир тамаан одыртчаң ӱйҷіктер хости. Алексей Тинников тізең, городтағы осхас оңдайларда чуртирға кӧңнін искірген. Ізіг суғ пар. Печь тоғынарға чарабас. Пар чатса, ваннада ізіг суғ, чӧріп одырча. Душ пар, чё, паза номер. Ирткен чылларда тиксі Хакасияда пу программа хоостыра 3400 азыра кізі кӧзірілген. Олар иңзерлерге чит париған 1300 азыра квартираның чуртағҷылары. Пу кирекке 1 миллиард азыра салковай хорадылған. Килер 6 чыл аразына кӧп квартиралығ 80 тура сайыл парар. Олар теске 2017 чылдаң ирте киріл парғаннар. Пу оңдайнаң 1200 кізі наа чуртха чидінер. Пӱӱл Асхыс аал чӧбінде 11 сӧбіре квартира пирілер. Ол кирекке федеральный бюджеттең 16 миллион салковай кӧріл парған. Республиканың паза муниципальный пӱдістің ӱлгӱлері 113-ер муң хосчалар. Пазағы чылға халча пір квартира пістің, ол проблемный квартира. А пістің анда ол кір парарға, должен был кір парарға пу чылда, но анда документтердең хайди-да саба иділіскен, кір полбаан. Так что пістің планда пар, ол 23 чылда, наверное, кірер. Пу чағында хазна программазы полызиинаң Асхыс аал чӧбі изел париған туралардағы чонны наа чуртха кӧзірер сурығның узубазына сығып алар.